Bonjour bei Miersch TV an haut fänke mer mol musikalesch un an zwar mat der Mierscher Musek. Déi hat Enn Dezember wéi gewinnt op de Wanterconcert an d'Kulturhaus invitéiert. A wann ech lo gesot hunn wéi gewinnt, dann ass dat net ganz richteg, wëll déi lescht zwee Joer war och dës Traditioun duerch Corona gebremst ginn. Lo war et dann awer erëm esouwäit an d'Mierscher Musek hat sech net nëmmen puer Special Guests als Sänger a Musiker invitéiert, Mee och nach eng ganz Musek fir den zweeten Deel vum Owend, an zwar déi Zolwer Musek mat engem Minister, deen esouguer e Solo zum Beschte ginn huet. Mee dozou méi spéit am Reportage. Fir den Ufank vum Concert hunn déi Jonk emol gewisen, dass fir den Nowuess zu Miersch och beschtens gesuergt ass. Ech wënschen iech elo vill Spaass mam Stéck Creepyville, gespillt vun eise jonken an talentéierte Museker aus dem Jugendorchester. Momentan hei zu Miersch leeft dat tiptop. Dat huet, mir hunn Gott sei Dank déi Musekschoul, déi grouss ass, wou awer och groussen Intérêt drun ass, sou dass mer all Joers e bëssen puer Jonker bäikréien an de Jugendensemble, deen hëlleft och derbäi. Do si mer elo eng 30 Jonker, wat wierklech flott ass, déi natierlech d'Zukunft vum Veräin sinn. Mir haten 2020 de Concert an d'lescht Joer och leider de Concert misste wéinst Covid ofsoen. An mir si elo frou, endlech erëm de Concert ze spillen, och mat den Zolwer Kollegen zesummen. Also mir haten déi lescht Joren, do hate mer vill zesummen, also vill geübt an esou, a mir hunn do missen zwou, dräi Woche virum Concert ofsoe wéinst Covid. Mir haten do Gléck, datt mer déi u sech en hallwe Concert just gespillt hunn an du hu mer déi Hallschent um Galaconcert am Fréijoer nogeholl. Majo, mir wollten zum Géigesaz zu Zolwer Musek, déi Originalkompositioune maache fir Blosmusek, e bësse méi e rockege Programm maachen. Mir hate schonn eng Kéier mam Ricardo geschafft, dat hu mer alleguerten immens gutt fonnt. Also hu mer ons decidéiert, fir esou e Rock-Pop-Programm ze maachen an dee fir ons Leit unzebidden. Majo, mir spillen als Ouverture de Rocksymphonie vum Manfred Schneider an da huele mer e puer Highlights vun der Rockmusek, esou wéi Purple Rain, An ech wollt den Sound, den originelle Sound zum Beispill vun deem Lidd Purple Rain hunn, wou d'Gittar och ufänkt d'Intro ze maachen. Also d'Virbereedung déi war schonn zimlech spannend, well mir hu misse mat enger Rockband schaffen an mat der Musek a mam Ricardo zesummen. Dat heescht mir hate Prouwen an do hunn ech dat alles schéin zesummegesat an dunn hate mer déi lescht 3 Prouwe si mer dann einfach schéin zesummekomm an da huet dat och Geklappt, sou wéi dat soll sinn. Also normalerweis sangen ech ëmmer soit mat zwee Sänger oder mat enger klenger Band. An ech sinn eigentlech een, deen dee vill Energie huet op der Bühn. A wann s de dann 30 Leit hannert der hues an déi geet déi Energie nach mat, na dann natierlech kann ech hei op der Bühn explodéieren a maachen, wat ech wëll an wierklech mäi Spaass hunn. An dat ass natierlech genial, wann ech kann an esou enger Musek spillen. Mee heiansdo blosen se zimlech haart, heiansdo muss ech dann besser oppassen mat den Nouten oder esou, wann ech mech net richteg héieren. Mee et ass ganz agreabel, ass ganz flott. Also all Dag huet 24 Stonnen an esou wéi s de deng Zäit organiséiers, esou ass se. Natierlech gëtt et ëmmer méi schwéier, mee ech probéieren ëmmer wierklech, wann et nëmme geet, a meng Prouwen ze goen. Dat ass e gudden Ausgläich zu all deem, wat s de soss muss erleiden. Du kënns ofschalten, du kënns op aner Gedanke kommen, du kënns mat Frënn zesumme sinn, fir eppes anescht ze maachen, un aner Saachen ze denken an net nëmmen un d'Politik an nëmmen un déi Dossieren, déi s de dann esou hues. Dat ass e gudden Ausgläich, jo. Mir maachen dat méi oft mat anere Museken, wou mer eis dann de Concert deelen, déi eng Hallschent an déi aner Hallschent. Et ass flott fir, mengen ech, fir d'Leit och emol aner Musiken ze gesinn. An et ass och flott fir eis, aner Musiken ze héieren, wéi datt si spillen. An dat hu mer och elo schonn zu Zolwer gemaach. An mir si frou, wa mer hei zu Miersch dat kënnen och mat der Mierscher Musek maachen. Ech si 45 Joer an der Musek hei zu Zolwer. An et ass déi éischt Kéier, wou ech Solo spillen. An ech si ganz frou. Ech sinn och ganz opgereegt. Respekt net nëmmen dem Minister Georges Engel, mee deenen zwou Museken an de Solisten a Special Guests fir dee flotten Owend am Mierscher Kulturhaus. A vun deem Kulturhaus spadséiere mer lo just déi aner Säit an d'Gemeng. Do sinn nämlech viru kuerzem d'Grënnungsstatuten vun enger neier asbl, der asbl Gutt Wunnen, vun de Buergermeeschtere vun 6 Gemengen ënnerschriwwe ginn. An dat sinn d'Buergermeeschteren vun Biissen, Lëntgen, Luerenzweiler, Steesel, Helperknapp a Miersch, zesumme mat den zwee Offices sociaux, déi fir dës 6 Gemengen zoustänneg sinn an déi dëse Projet ausgeschafft hunn. Et geet also, wéi den Numm Gutt Wunnen et seet, ëm de Logement, mat dee gréisste Problem zu Lëtzebuerg, an dofir also dës asbl. déi als Zilsetzung huet, fir Leit mat klenge Revenuen zu engem abordabele Präis eng mënschewierdeg Wunneng ze verschafen. A mir hu festgestallt, dass dat Leit sinn, déi net nëmmen e klenge Revenu hunn, awer déi och zum dackste Problemer hunn, fir mat eisem moderne Wunnen Wunngewunnechten, fir esou ze soen, eigentlech eens ze ginn. Déi hunn heiansdo och nach e Besoin, fir e gewëssene Suivi social ze kréien. An dat ass eppes, wat eis mat der Associatioun, déi mer elo gegrënnt hunn, eigentlech eréischt méiglech gëtt. Wunnengen zu engem abordabele Präis fir Leit, déi manner Revenu hunn, dat kléngt richteg gutt. Mee wéi geet dat an der Praxis? Dat sinn zum enge Privatleit, déi Wunnengen hunn, déi se entweder wëlle verlounen, déi se vläicht geierft hunn oder wou zum Beispill en Elterendeel am Altersheim ass an d'Wunneng steet dann eidel. An déi trieden da ganz oft un den Office social erun, fir kënnen dem Office social déi ze verlounen, an dat am Kader vun der Gestion locative sociale. Dat ass eng ganz besonnesch Formule, wou déi Leit, déi eis verlounen, déi kréien eigentlech méi e klenge Präis wéi deen, dee se giffen um sougenanntenen éischte Marché vun de Locatioune kréien. Awer si hunn en contrepartie d'Halschent vun hirem Revenu locatif, deen ass ofsetzbar vun hire Steieren, dem Impôt sur le revenu, a si hunn och d'Garantie, datt wann den Office social hir Wunneng ulount, datt se dann hire Loyer garantéiert kréien all Mount an datt hir Wunneng och vum Office social eigentlech an der Rei gehale gëtt. De Prinzip vun der Gestion locative sociale ass net nei fir d'Offices sociaux. Et fänkt een also elo net bei Null un mat dëser neier asbl. De Moment geréiere mir ongeféier, also e bëssi méi wéi 40 Wunnengen an et wunnen mëttlerweil och iwwer 110 Leit an eise 40 Wunnunitéiten. An eise Park GLS, deen ass, dee wiisst. De Moment si 65 Wunnunitéiten an enger Phase d'élaboration oder Phase de construction. Ech hat elo d'Geleegenheet am Laf vun de leschten zwee Méint. mat all deene Gemengeresponsabelen ze schwätzen. An an all Gemeng sinn där Projeten. An dat ass eppes, wat eis immens freet. Wéi gesot ass d'Idee vun der Gestion locative sociale net nei. Wat ass dann elo d'Plus-value vun der asbl Gutt Wunnen? Majo, déi erlaabt deenen zwee Offices sociaux, déi hei elo matmaachen, dat néidegt Personal anzestelle fir de Suivi social, fir d'Inspektioun vun de Wunnengen eigentlech ganz konform ze maachen. Dat war virdrun net genuch méiglech, ier mer déi doten asbl elo gegrënnt hunn. Mir hunn net däerfe Personal astelle fir deen do Bedarf, an dat geet elo an Zukunft vill, vill besser, well mer dat do kënne maachen a well mer duerfir dann och e Subsid kréien, sief et vum Ministère de la Famille, sief et dann och vum Ministère du Logement. De Suivi social soll mat dësem Projet och verbessert ginn, also net just verlounen, mee och de Leit, déi do wunnen, hëllefen, wa se net eens ginn. An et sollen och Leit agestallt ginn. Mir wëllen och gären Handwierker hunn, also Encadranten, déi sech ëm d'TÜCen këmmeren. Den TÜC, dat ass een Travailleur d'utilité collective. Dat ass ee vun eisen, vun deenen Hauptmissiounen, déi mer eis hei ginn hunn. An de Volet pédagogique ass immens wichteg. De Fernand hat et virdru schonn erwähnt, anstänneg lëften. Wann ee méi oft present ass, da kann een dat de Leit net nëmmen eemol d'Joer erklären, awer vläicht zwee-, dräimol. Fir d'Zukunft gëtt och dru geduecht, fir e sougenannte Logement éducatif ze schafen, eng Wunneng also, wou een souzesoen léiert wunnen. Esou ee Logement gëtt et eigentlech am ganze Grand-Duché net, an zwar wou eng Famill oder eng Persoun kann fir een hallwen Dag a Formatioun goen. Dat gëtt et an Däitschland, gëtt et och an der Belsch, voilà, wou een och op esou engem Site ka mol erkläert kréien, wéi een anstänneg lëft, wéi een anstänneg hëtzt, et ainsi de suite. Gutt wunnen, dat wëll jiddereen. D'asbl Gutt Wunnen soll an Zukunft hëllefen, datt dee Wonsch fir méi Leit Wierklechkeet gëtt. Gutt a flott wunnen kann een an der Mierscher Gemeng, wëll do gëtt ganz vill gebueden a mir freeën eis dofir schonn op déi nächst Emissioun a ronn zwou Wochen. Dann huele mer iech ënnert anerem mat op déi flott Seniorefeier vun der Gemeng. Bis dohinner, bleift gesond a monter, Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.